So here we have using desde, which is since, and para or por, which is for in Spanish. So for example, the first one says since last year. Since last year in Spanish, you say desde el año pasado. Desde el año pasado. Next, since the morning. Since the morning, you say desde la mañana. Desde la mañana. Next, since Monday. Since Monday, you say desde el lunes. Desde el lunes. Next, since yesterday. Since yesterday, you say desde ayer. Desde ayer. Next, since childhood. Since childhood, you say desde la infancia. Desde la infancia. Next, since 2010. Since 2010, you say desde 2010. Desde 2010. Next, since then. Since then, you say desde entonces. Desde entonces. Next, since the move. Since the move, you say desde la mudanza. Desde la mudanza. Next, since June. Since June, you say desde junio. Desde junio. Next, since 5 o'clock. Since 5 o'clock, you say desde las 5. Desde las 5. Next, since we talked. Since we talked, you say desde que hablamos. Desde que hablamos. Next, since the party. Since the party, you say desde la fiesta. Desde la fiesta. Next, since we met. Since we met, you say desde que nos conocimos. Desde que nos conocimos. Next, since her visit. Since her visit, you say desde su visita. Desde su visita. Next, since the trip. Since the trip, you say desde el viaje. Desde el viaje. Next, we have using the word para or por, which is for in Spanish. So for example, for 3 days. For 3 days in Spanish, you say por 3 días. Por 3 días. Next, for 2 hours. For 2 hours, you say por 2 horas. Por 2 horas. Next, for a year. For a year, you say por un año. Por un año. Next, for a while. For a while, you say por un rato. Por un rato. Next, for a reason. For a reason, you say por una razón. Por una razón. Next, for years. For years, you say por años. Por años. Next, for a week. For a week, you say por una semana. Por una semana. Next, for 10 minutes. For 10 minutes, you say por 10 minutos. Por 10 minutos. Next, for too long. For too long, you say por demasiado tiempo.
por demasiado tiempo. Next, for the kids. For the kids, you say para los niños. Para los niños. And the last one, for everyone. For everyone, you say para todos. Para todos.